الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Syahdan, ialah bermula makna mahabbah itu, yaitu cenderung hati kepada suatu yang disukai oleh tabiat. Nah, itu definisi lah daripada mahabbah. Bermula makna mahabbah itu. Nah, arti makna arti, ya lah. Arti daripada mahabbah itu napa? Yaitu cenderung hati kepada suatu yang disukai oleh tabiat. Nah, cinta bahasa Indonesianya. Bahasa Inggrisnya love. Bahasa Indianya muhabbat. Kan berapa bahasa sudah? Cinta, mahabbah, ya kalau lah love lawan muhabbat. Muhabbat nih. Cenderung hati, condong hati kita kepada sesuatu. Jadi model asalnya cagat hati tuh, itu miring baampah ke situ. Jaka anu tuh mata gin biasanya tuh, amun orang sudah cinta tuh kada tapi kawa ka lain lagi. Satumat betunduk kena menyirit pulang. Nah, itu mata condong ngarannya, ampah ke situ tabanyak tah. Hati kaitu jua, biar mamikirakan nang lain satumat tak ke situ pulang. Nah, itu cenderung hati tah kepada sesuatu nang disukai oleh tabiatnya. Tabiat itu nafsu lah, kaitu sifat hati tah. Itu dari segi bahasa aja tuh lah, dari segi bahasa tah. Jadi nang mana nang biasa kita sukai itu kada sama nih lah, kena nih lah. Model kaya makanan aja tah. Kan lidah kita nih kada sama kalau lah. Jadi lain-lain, ada nang katuju ini, tarasanya paling nyaman ka situ lah. Sudah bilanya makanan tuh kaganangan itu aja nang utama, buah-buahan tuh misal atau minuman. Kan itu nang di lidah atau nang di mata kaitu jua tuh, ada nang katuju malihat ini, ada nang katuju malihat ini. Di talinga kaitu jua pulang, ada nang katuju mandangar ini, ada nang katuju mandangar dangdut, ada nang katuju pop. Nah, itu tuh jadi kada kawa disamaakan tadi, cuma intinya sama, yaitu cenderung hati kepada sesuatu nang disukai oleh tabiatnya. Nah, itu dari segi bahasa banar aja, itu arti cinta atau ini mau maulah definisi sebenarnya, padahal cinta itu sebenarnya dirasa. Nah, bahkan sulit jadi ungkapakan, cuma urang nang alim tuh inya kawa mendefinisiakan, diulah kata-kata tah. Walau asalnya berupa perasaan di hati. Nah, lalu nang dikahandaki di sini nih lah nang lebih tinggi daripada sekadar cinta tabiat. Cinta berdasarkan sifat hati kita nih, atau bahkan tadi boleh aja dipadahakan nafsu kita tah. Dan itu ada cinta nang disuruh oleh Allah. Dan walau asalnya secara tabiat mungkin kada cinta, tetapi karena diperintah oleh Allah, di sinilah kita disuruh mausahaakan supaya hati kita cinta kepada itu. Nah, jadi ini kan nang penting tah. Jadi kalau nang disebut nang pertama tadi itu cinta secara naluri, jar urang adalah secara tabiat tadi tah, secara asli sudah tabiat kita, pembawaan kita. Ada nang kedua ini cinta karena diperintah untuk cinta. Dan ini nang tangalih. Karena sulit tadi tuh maulah sifat hati, cuma setiap nang diperintah itu ada jalannya, ada caranya. Sebenarnya kalau menurut Imam Ghazali itulah di dalam Ihya, cinta itu adalah perasaan hati nang kada kawa diulah-ulah. Contoh makanan tadi lah, kawalah urang misalnya kada pamakan jaring, misalnya aja tuh inya kada katuju jaring, kawalah diulah supaya cinta kepada jaring tah, artinya merasakan kapingin tarus, inya mamakan kanyamanan, kada kawa. Kaya itu sebenarnya tuh ketika kita benci tah kepada seseorang, kawalah kita merubah hati kita, kaya apa caranya? Kada kawa. Atau kada usah benci, misalnya ya kada cinta banar aja tah, kada sampai ke tingkatan benci supaya jadi cinta. Jadi sebenarnya cinta itu adalah di luar kemampuan kita. Itu dahulu nang parlu kita pahami tah. Maulah cinta tu kada kawa kita. Mambalik hati kita tu kada kawa. Nang kawa sebenarnya Allah. Nang muqallibal qulub nah, nang maulah hati urang cinta kepada ini, cinta kepada ini, cinta kepada ini tu Allah. Ada kita saurang kada sanggup. Nah, tetapi permasalahannya lalu, kanapa maka disuruh amun kada kawa? Nah, jadi sebenarnya apabila kita disuruh kepada sesuatu nang sebenarnya kita kada kawa, itu sebenarnya kita disuruh menjalani jalannya supaya sampai ke situ. Bilanya kita jalani, kaina dirubah Allah hati kita. Nah, jadi jalannya itu nang diperintah, itu nang ngaran usaha ikhtiar kita. Jadi misal di dalam urusan cinta ini aja nah, kaya apa supaya hati kita cinta kepada seseorang itu? Nah, itu caranya adalah kita mesti menjalani penyebab-penyebab cinta. Jadi nang cinta itu pulang, kenapa maka seseorang cinta kepada sesuatu atau kepada seseorang, itu sebenarnya ada sabab. Nah, di situ rahasianya tuh ada sabab. Kalau misal ada bibinian gitu tuh lah, bibinian. Kemudian ada beberapa orang lalakian nang melihat bibinian itu, ada nang langsung jatuh cinta, ada nang biasa-biasa aja, bahkan ada nang kada katuju. Kan perasaan hatinya tah. Nah, itu amunnya kaya itu, inya nang ini diulah cinta oleh Allah di hatinya, cinta ya sudah. Cuma amun kita dalami, itu sebenarnya ada sabab. Anggaplah sababnya itu penglihatan mata tah, nang sesuai lawan selera, ada nang ini pas sudah katujunya, napa jaka bahasa orang itu, ya seleranya lah tadi tuh, nang model kaya itu, nang diidam-idamkannya tuh dasar nang kaya itu. Jadi bebaya melihat langsung tertarik aja. Ada ini seleranya, standarnya lain pulang nang saikung, lain jaku kada katuju nang ini. Nah, jadi di situ, jadi ada sabab sebenarnya tah. Nah, sababnya itu. Nah, jadi amun kita perhatian, Bang, napa garang sababnya tadi tah? Nah, sababnya adalah bagus menurut pandangan mata inya, menurut penilaian hati inya. Oleh nang cinta ada dah. Ada nang kada cinta, kenapa? Karena kada cocok lawan kriterianya. Nah, itu misalnya tuh ya kalau lah, di situ permasalahannya dah. Nah, lalu sekarang tuh sabuting itu nang ngaran. Jadi di situ sabuting penyebab cinta kawa kita ambil kesimpulan ngarannya jamal. Ketika kita memandang sesuatu itu jamal menurut pandangan kita, itu otomatis hati kita tertarik. Arti jamal itu elok menurut perasaan kita. Nah, jadi apabila kita mempelajari kaina definisi daripada keelokan, kebagusan, keindahan, itu akan membawa kita kepada cinta. Nah, Allah Ta'ala itu mempunyai sifat jamal. Rasulullah itu mempunyai sifat jamal. Ulama-ulama billah itu mempunyai sifat jamal. Cuma karena kita itu tadinding banar aja kada melihat. Karena kita misal terbiasa menilai jamal itu cuma pada penampilan luar aja. Sebenarnya nang di dalam, nang kada nampak itu jauh lebih hebat daripada nang nampak. Makanya ada istilah orang wahini ada inner beauty. Paham lah? Rupanya tuh bagus banar orangnya, tapi penyarikan. Tapi jahat orangnya, misalnya kita kada tertarik pahabisannya tuh. Tatipu aku aja, tatipu luarnya banar aja, mbah misal sudah dikawini tah. Sakalinya orangnya kaya ini, kejam, sadis, macam-macam tah. Kan berarti sebenarnya ya paham aja sudah kita nang kaya itu tah. Jadi kayaknya kita mempelajari inner beauty-nya itu nah, nang dipelajari bujur-bujur, nang kesempurnaan keelokan itu ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempurnaan keelokan itu ada pada dirinya Rasulullah. Kenyataan daripada keelokan itu ada di dalam dirinya ulama-ulama billah, pengikut-pengikut pewaris Rasulullah. Nah, bila inya kita kaya itu tuh kawa kita nang ngaran cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada orang-orang soleh. Nah, jadi menjalani ini, mempelajari nah ini nah sampai kena hati kita itu cinta. Nah, apalagi tadi baparak, jakanya model kawa baparak bah. Nah, lalu bergaul, kita semakin kaina melihat kebaikannya tadi. Walau mungkin jaka kaya manusia tadi rupanya biasa aja, cuma akhlaknya baik banar, sifatnya itu jauh lebih menarik hati kita. Nah, dan ini lebih awet daripada nang rupa tadi tah, kan bisa rusak misalnya aja tarampak sepeda motor taasah di aspal misalnya tah, hilang am balaluan kecantikannya tadi tah. Nah, jangankan nang kaya itu, diigut samut aja bibirnya tuh bangkak balaluan hilang bagusnya. Apalagi kana panyakit misalnya kacacar atau sebagainya tah. Nah, jadi kesimpulannya tadi kita disuruh nilah untuk mencintai Allah itu nomor satu, mencintai Rasulullah nomor dua, dan mencintai orang-orang soleh itu nomor tiga tah. Nah, nang supaya ini dipentingakan dan mesti diusahakan. Nah, adapun nang lain-lain tadi nang secara tabiat kita cinta itu bahkan kadang-kadang perlu dikurangi. Nah, kawa pulang mengurangi cinta tadi, walau kaya apa aja kisah merubah cinta bisa. Jalannya tuh ada, jalannya banar aja, karena nang merubahnya Allah. Lawan ilmu jua pulang, kebalikan daripada nang tadi. Urang cinta kepada sesuatu tadi karena belum tahu bahayanya, belum tahu kejelekannya, belum tahu kejahatannya nang tersembunyi. Nah, bila inya sudah terungkap kejahatannya tadi, inya kada tatipu lagi ampih cinta, bahkan mungkin inya mananawakan urang lawan urang nang cinta, ikam tatipu janya. Aku sudah berpengalaman. Nah, misal kaya itu tah. Nah, itu kaina misal nang secara kita ringkasakan aja nang disuruh benci tah, ngarannya dunia. Nah, dunia ini penuh tipuan tadi, model nang kaya seseorang nang berupa dengan rupa nang bagus, tetapi sebenarnya di balik itu perangainya, akhlaknya jahat luar biasa. Nah, bila inya melihat nang kaya itu, maka kita ampih cinta lawan dunia. Terarah cinta kita kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada ulama-ulama, wali-wali Allah, dan orang-orang saleh tadi. Hanyar bujur. Dan ini termasuk dasar nang paling penting nah di dalam hidup nih, mausahakan nang ini nah lebih daripada urusan nang lain-lain nang penting. Kenapa maka sampai kaya itu? Karena di akhir-akhir kaina nah, di akhirat tah, itu pahabisannya seseorang itu dikumpulakan dengan orang lain itu dasarnya ini cinta. Kan makanya ini penting banar. Kita nih pahabisannya nang kekal kaina selama-lamanya di mana baandak, bersama dengan nang kita cintai. Al mar'u ma'a man ahab huna wa fil munqalab. Seseorang itu bakumpul lawan orang nang dicintainya di sini dan di sana. Di sini mungkin hati nang bakumpul, roh nang bakumpul, tetapi di situ lawan awak-awak. Nah, nyaman di sini tuh tapisah aja, aku cinta kepada seseorang, tapi kenapa maka tapisah? Hati bakumpul. Bilanya sama cinta. Ada istilah jauh di mata, dekat di hati. Nah, bila sudah jauh di mata, dekat di hati, betamu pulang nih sama-sama cinta. Nah, sudah bersatu rohnya tah, walau awaknya berpisah. Seperti misalnya, nang kita cintai urangnya meninggal sudah secara zahir tah. Kan, tetapi hati kita kaganangan aja lawan sidin, kaingatan aja kaya tah. Sidin kaya itu jua lawan kita. Itu rohnya sudah bakumpul, kaina di akhirat dinampakakan Allah tuh kada berpisah lagi. Itu nang kisah telah di waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makhutbah, dalam satu kisah nih, dalam satu riwayat tah, ada urang Badawi masuk tuh, rancak aja pang dikisahakan sudah tah. Nah, lalu betakun, "Wahai Rasulullah, kiamat hari apa?" Ujar kaya itu, "Kiamat wayah apa?" Yang urang Badawi itu urang gunung nang kada berpendidikan kaya itu dan kada tahu sopan santun. Maklum aja tah. Sahabat sarik, urang makhutbah diaur-aur, takunan pulang malalain. Hadang dahulu, ya wahai Nabi, aku handak betakun, ya kaya itu jaka kita tah. Kiamat di wayah apa jua, ujar kaya itu tah takunan tah. Ada nang handak mencabutakan pedang sudah. Hadang dahulu jar Nabi, tuntungakan aku makhutbah dahulu. Nah, imbahnya tuntung tadi hanyar ditakuni Nabi, siapa tadi jar Nabi nang betakun tadi? Aku jar. Ini karangan ulun aja tetambahan namanya lah. Ya, cuma kisahnya tuh maksudnya kaya itu tah. Napa tadi ikam takunakan? Kiamat wayah apa? Ujar Nabi, kita nih sama aja kada tahu, kurang lebihnya kaya itu tuh maksudnya tuh lah. Allah Ta'ala aja nang tahu. Nah, tetapi nang penting persiapan. Nah, itu nasihat Nabi tah. Nah, Nabi kada sarik, malah dinasihati sidin, wayah apa, wayah apa kan, nang penting siapakan dulu amal ibadah sebanyak-banyaknya. Kan wayah apa, wayah apa datang, bila kita sudah siap, kada jadi masalah. Kan kaya itu. Nah, lalu ujar urang ini, ulun ini, wahai Rasulullah, panguler. Kalau masalah maulah persiapan nah, ih, beribadat, rame manureh, rame macam-macam. Nah, apa aja di situ ada getah jua di Madinah tuh ya. Inya kisah tadi pang bisa bertambah, bisa berkurang nih. Cuma maksudnya intisarinya aja kan nang bujur tuh ada tambahannya nih supaya pina rame bener aja nah. Tatapi ujarnya modal ulun sabuting ada nah, ulun tu cinta lawan Allah, cinta lawan pian. An walakin napa? Ma a'dadtu lahu min kathrati salatin wala siyamin, walakinni uhibbullah wa rasulah. Kaitu kurang lebih kata-kata orang itu tuh. Ulun kada manyiapakan sambahyang nang banyak, puasa nang banyak, artinya nang sunat tuh kada banyak kaya urang, nang wajib-wajibnya aja. Nah, tetapi di hati ulun ini cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Napa jawaban Nabi? Anta man ahbabta. Dalam satu riwayat tadi, al mar'u ma'a man ahabba. Kaina ikam dikumpulakan lawan orang nang ikam cintai itu. Jadi ujar sahabat nih lah komentar nih, mambah sudah menyaksiakan peristiwa itu tadi tuh. Asalnya aja sahabat kami sarik melihat si bukit tadi tuh. Tetapi imbah sudah terjadi dialog tadi kami memperhatiakan, kami berterima kasih. Terima kasih suka banar, baik jua artinya ada ikam. Kan kenapa maka kaitu? Karena sebenarnya di hati sahabat tuh ada rasa ketakutan. Kalu-kalu takumpul lawan Nabi itu di dunia aja. Kan karena mengira tah bahwa di surga kaina tah itu sesuai lawan amal masing-masing. Maka kita merasa aja sudah, amun menurut amal kan jaka amunnya banyak amalnya tinggi surganya, amun sedikit amalnya randah surganya. Kada takumpul berarti tah. Siapa nang kawa menyamai amalnya Rasulullah? Musti Rasulullah saling tinggian, kita saling randahan, biar masuk surga jua. Padahal kita ini masuk surganya aja kada tantu lagi. Tetapi ketika berkat pembicaraan tadi, maka paham. Ternyata nang mangumpulakan seseorang itu bukan banyaknya amalnya harus sama, tetapi saling cinta mencintainya. Jadi model kaya kita bermasyarakat jua tah, bakumpulan di sini nah. Bukan berapa banyak duit, ya lah, ada nang kada baduit sama sekali, ada nang ratusan juta baduit, takumpul aja karena mereka saling sayang. Kan cuma tatap aja pang jaka derajat tuh. Nang ini jaka model di satu kampung lah, nang ini tatap pambakal, pambakal jua, nang rakyat, rakyat jua, RT, RT jua, ya kalo lah, sekdes, sekdes jua. Kan cuma nang penting takumpul. Kada nang sama derajat kita tuh, tatap nabi lebih tinggi, tatap wali-wali lebih tinggi, cuma kita samajelis aja, bajiran aja tah, itu nang penting. Daripada misalnya kita diulah urang di lain jadi pambakal, baik jadi rakyatnya nang di sini, taparak lawan nang hebat ini, model jaka kaya itu tah, biar paningginya, tapi di surga nang lain. Baik kita parandahnya, tapi sasurga lawan Nabi. Karena surga Nabi itu, amun kita memandang zahirnya aja, musti harat pada nang lain. Kaya itu, walau kita pambawahan, tatap harat pada paninggian nang di lain. Nah, jadi di sini tadi nih, dan ini bukan sakadar pambicaraan imbah bapandir di sini habis nih lah, ini penting diingatakan karena ini salah satu daripada pesan guru kita nang ulun ingatakan banar dan ulun ingatakan jua kepada nang lain-lain. Ujar sidin, jalan kita ini nah nang iyanya banar jalan mahabbah. Kita nah, nang lain daripada itu ya kurang labih lah, sakadarnya lah. Bila kita kawa mambujurakan mahabbah ini, insya Allah atau salamat kita, nyaman kita. Nah, lalu di dalam pintangan mambujurakan mahabbah di sinilah nang kita itu jaga hati kita bujur-bujur. Dan karena godaan saling banyakan di sini, kena pulang kada nang sakadar bapaham, amun kaya itu aku menjalani jalan mahabbah, selesai, penuh dengan ujian. Cinta itu penuh dengan ujian. Ada kaina iklan-iklan, promosi-promosi nang manggoda nah, manggoda hati kita nah. Mudah banar hati kita itu cenderung kada tah. Nah, maka bilanya kita sudah bakurang aja, putus kaina lawan mahabbah nah ini nah. Ini masalah roh pang lah, kada kalihatan dah. Dan ini kada kawa badusta di muntung, kada kawa, nih urusan hati pang. Jadi supaya hati, antara hati lawan hati, antara roh lawan roh tuh jangan pernah dipisah oleh apapun. Nang di antaranya lah, di antaranya tuh lah nang bisa memutus mahabbah tah, ada ngarannya i'tirad. Dan i'tirad itu perasaan kada cocok di dalam hati atau kada pas di dalam hati karena ada sesuatu nang kada cocok lawan hati kita, lawan ilmu kita, lawan pamikiran kita. Lalu kita mahual, membantah walau di dalam hati, parasaku ni kada cocok ja. Itu sudah mengurangi nilai mahabbah, bahkan bisa memutuskan mahabbah. Dan bahkan yang lebih besar lagi adalah jahat sangka. Jadi makanya kita tuh nang disuruh taslim, disuruh tafwid. Artinya bilanya ada nang kada pas lawan ilmu kita, misalnya tah. Itu sudah aku jahil kada sampai ilmuku. Amun menurut ilmuku luput itu, cuma sidin lebih tinggi daripada itu, aku kada handak maitiran. Itu cara menjaga mahabbah tuh, salah satunya tuh. Nah, dan nang kaya ini nih, amunnya kada hati-hati tuh banyak banar tuh nang putus. Pagat tadi mahabbah tuh. Kada, munnya sudah pagat tuh kaya apa handak menyambung lagi, ngalih banar biasanya tuh kaya itu tuh. Nya kita nih lah amun kisah batitik, nih lah jalan mahabbah, nih lah handak batitik, nih jalan mahabbah nang dalam bahasa Quran tuh wa'tul buyut min abwabiha. Lah, datangi rumah itu melewati pintunya, artinya ada jalur-jalurnya, ada prosedurnya. Nah, itu pamulaan dahulu mencintai orang soleh nang paling randah dalam susunan nang tiga tadi tuh. Dari situlah arti orang soleh itu ulama. Arti ulama itu pulang nang membimbing kita. Karena kita kada tahu ilmunya Rasulullah, kada tahu perintah Allah kecuali melewati ulama nang zahir. Jadi itu wasilah ngarannya tah. Gasan apa tah? Gasan mendapatakan ilmunya Rasulullah. Nang supaya kena kita cinta kepada Rasulullah. Rasulullah tu napa pulang? Ngarannya gin Rasulullah, utusan Allah, utusan benar aja nang ianya dari mana tah? Dari Allah. Kan jadi itu wasilahnya, karena jadi aslinya puncaknya tu Allah. Cuma kada kawa kecuali melewati Rasulullah dahulu. Rasulullah tu pulang kita nang kada sazaman ni mesti ada wasilahnya. Kan jadi ya nang diulah tiga tadi tah, ada ulama ngarannya atau ada urang saleh tadi tu nang jadi wasilah kita, nang membawa kepada Rasulullah, Rasulullah akan membawa kepada Allah. Tiga itu tuh dikumpulakan di dalam hati kita dengan sabuting cinta. Nah, dan kada apa-apa tiga tadi itu ja ngarannya syirik, kada. Karena ini adalah nur berataan, ulama-ulama itu nur, Rasulullah itu nur, Allah Ta'ala itu nur, itu perumpamaan banar aja tah. Cahaya itu kada pernah mendinding daripada nang lain. Makin banyak lampu makin tarang. Nang balain lawan nang kada cahaya seperti dinding tadi tah. Itu amun diandaki talindung nang di belakang. Ada ini kada, ini malah menambah-nambah, bahkan kaya itulah seharusnya tadi. Nah, jadi nang dijaga itu mulai di awal dahulu tuh kita ada baisian guru nang membimbing kita, nang kita yakini dengan berkat beliau inilah kita bujur mengikuti jalannya Rasulullah. Nah, di situ pertama dahulu tuh lah kalau kita kisah hendak cinta nah. Kalau bahasa anak muda itu ya kalau lah cintailah orang yang mencintaimu, jadi kata-kata itulah bisa mendengar lah. Itu lain namun kita nah. Ada kita ini nang bujur tuh hati-hati atau pilih-pilih dahulu untuk dicintai nah. Atau hati-hati maandak cinta, jangan tasalah. Karena bila sudah talanjur-lanjur cinta kepada seseorang, padahal itu kada pas, kada cucuk untuk kita cintai, kena manyasal di akhirat. Jadi artinya pilih guru kaya itu nang kita sayangi itu urang nang kita yakini, nang kita percaya ini adalah bujur-bujur menyampaiakan ilmunya Rasulullah dan akan menjalani, membawa kita bajalan di jalannya Rasulullah. Hanya barataan kena mangaku kaya itu aja tuh, cuma ada nang muktabar, ada nang kada muktabar. Ada nang parasa-parasa bener aja, ada nang dasar bujuran. Nah, di antaranya tadi ya nang kita melihat bukti-buktinya tah. Nang mereka itu dasar-dasar nampak karamatnya, kamuliaannya. Nah, nang kaya itu nang kita yakini jalannya jalan nang bujur sudah tah. Inya kan bilanya jalan bujur sampai. Bila jalan bujur tuh sampai ka tujuan. Lalu kelihatan bila sampai, jaka kaya urang becari tuh dasar beduit bahabisannya. Nah, kaya itu. Jakanya urang takwa atau kan bujur takwanya tah ada nampaknya, inna akramakum indallah atqakum, jar Tuhan. Urang nang paling mulia di sisi Allah itu adalah urang nang paling takwa. Kaya itu kalau lah. Jadi amun manusia tuh bujur takwanya kelihatan tuh kamuliaannya, nang akramakumnya tuh kelihatan, ya nang ngaran karamatnya tadi tah. Mulai hidup tuh kelihatan sudah dimuliaakan urang sampai ka mati, kuburnya diziarahi urang, itu nang nampak di mata aja tah. Nya istiqamah ja nang ianya, inya nyata banar, itulah modal utamanya istiqamah tadi. Kan di dalam ibadah, istiqamah di dalam dakwah. Nah, lalu timbul karamatnya tadi. Nah, bila kita sudah dapat, maka itu dicintai. Nah, lalu kaina itu akan membawa kita kepada cinta kepada Rasulullah. Lalu cinta kepada Rasulullah membawa cinta kepada Allah. Jadi di antaranya tadi nang ngaran cinta tadi kadada i'tirad. Cinta itu kadada i'tirad. Nah, jadi seandainya ada nang rasa kada pas, itu sarahakan aja, aku kada sampai ke situ ilmunya. Nah, cuma amun ulama-ulama, wali-wali Allah tu kada bataha salah, inya ilmunya tinggi pada aku. Ingatakan pulang pelajarannya itu kisah Nabi Musa lawan Nabi Khidir. Itu pelajaran gasan kita aja tuh, tanpa merendahakan Nabi Musa, kada. Nah, cuma itu nang iyanya Quran itu sabukuan gasan kita pelajarannya. Kaya itu cara urang baguru. Pertama maitirat modelnya banar aja kisahnya tuh. Napa ini luput deh nih. Anu basudah kena di akhir dijelasakan mangaku bujur pian. Nah, kaya itu kalu lah kesimpulannya tuh kaya itu. An jakanya salah, kaya itu aja tuh sederhananya pulang, jakanya salah, kadanya mau jadi wali Allah Ta'ala pang urang tuh. Dicabut Allah kawaliannya. Iya, kalu lah kaya itu tuh, itu sederhana aja. Lalu napa maka luput? Itu berarti ilmu kita belum sampai. Nang kita kada sampai, kada usah saurang mamimikirakan, basasakit kapala aja. Nah, di situ syaratnya taslim, artinya kadada i'tirad tadi tuh sabuting. Nah, lalu amunnya handak ditambahi pulang nang kadua tadi, iya tuh, jangan mudah tergoda. Jangan mudah tergoda tuh dengan iklan nang belum tantu napa-apa jua. An kaya itu, jangan mudah tergoda. Bila inya tergoda tadi putus am lawan nang ini. Inya ada sifat girah ngarannya lah. Girah itu cemburu. Dan itu maambil daripada sifat Allah, maambil daripada sifat Rasulullah. Pencemburu kada kawa diduaakan dah. Coba Allah Ta'ala tuh, bolehlah kita menyembah Allah, tapi menyembah jua lawan nang lain, kada boleh kalu lah. An kita mengikuti Rasulullah, tapi mengikuti jua lawan nang lain, kada boleh kalu. An mesti jadi bahasa anunya tuh saikung Allah, Tuhan kita, saikung Rasulullah, Nabi Muhammad itu Nabi kita, kena saikung nang bangaran Syekh Murabbi atau Mursyid kita, nang kita yakini sebagai imam kita, ikutan kita kepada Allah dan Rasulullah tadi. Ada diandak di hati tuh. Nah, lalu kena dibuktiakan itu mulai ilmunya, ilmu nang dilajari sidin, amalannya, amalan nang ditinggali sidin. Tetapi urusan nang kakaini boleh di dalam ulama itu kita maambil berkat ngarannya lawan nang lain, tetapi maambil berkat tadi pang kaya itu dah, sakadar maambil berkat banar aja, bukan sebagai ikutan kita nang utama. Kaya itulah adabnya nah. Nah, jadi boleh aja Nabi kita tuh maambil berkat jua kalu ka lain-lain dah. An subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu, kalu dah. Nabi maambil berkat jua tuh singgah ka sini, singgah ka sini. An sakadar kaya itu, cuma tatap kada bapisah lawan Jibril, kada nang imbah maambil berkat baranai di situ dah. Jaka singgah misalnya di Gunung Tursina, aku di sini haja, ikam ha tarus ka situ. Nah, tuh ampih ngarannya mengikuti Jibril. Nah, kaya itu tuh, jadi dijaga, nang kaya itu tadi tuh dijaga, jadi maka kadang-kadang nang ini pina lebih mantap lagi, lalu ampih jaka kaya ilmu, kada ilmu nang tadahulu lagi. Kemudian jaka amalan malapas lawan amalan anu pina nang ini pina mantap banar fadilatnya, nah di situ godaan tadi tuh. Kan walaupun kita kada menjamin pang bahwa itu salah, tetapi otomatis kita berpindah ngarannya sudah jalan kita daripada jalan asal. Amun kita meyakini jalan nang kedua ini lebih hebat daripada nang tadahulu, silahkan lapas nang pertama, bahkan dianjurkan. Aku rasa lebih nahap nang ini, nah umpati nang lebih nahap ini, gasan apa kita memilih nang takurang tadi? Jaka kaya wali tuh, ini pina ganal pada nang saikung nang guruku nang tadahulu, lapas nang tadahulu bapindah ka sini, jalannya taganal, jaka pesawatnya talaju, misal kaya itu, tuh kada jadi masalah pang. Cuma ini sakadar perhatian banar aja tadi supaya kita ada baisian guru nang bujur-bujur. Ini kisah nang handak kasampurnaan lah, amun nang sakadar jadi ya jalan biasa tadi, ayolah sudah biasa tuh, ini tampulu kita nah. Ada jalannya kaya itu bagus tuh. Nang supaya kita ini bujur-bujur tadi tinggi derajat di sisi Allah tadi itu nang al mar'u ma'a man ahab. Nah, jadi ulun ini sakadar menyampaiakan napa ngarannya di antara wasiat lah modelnya atau nasihat daripada guru kita tah, bahwa jalan kita tuh jalan mahabbah. Nah, jadi nang mana umpat jalan ini, ini dipegang penting. Amunnya urang kada umpat, biar aja, dan kita kada mamadahakan jalan ini sabubutingannya jalan, kada, banyak aja jalan kepada Allah tuh saling banyakan. Nah, cuman nang kita memilih jalan ini kaya ini, di antaranya isinya atau pelajarannya, nasihatnya kaya itu. Jaga hati. Jangan mudah tapangaruh. Nah, mandangar pandiran macam-macam, jangan taumpat jahat sangka, jangan taumpat i'tirad. Kena parasa bajalan di sini sebenarnya putus, ka lain kada umpat jua. Jadi amunnya handak tuh ya nang baik balapas sama sakali, pindah aja ka lain. Nang kita hati kadada i'tirad di situ dan mahabbah kita mantap, kada mau manulih ka lain-lain, pilih. Nah, itu nang hati-hati tadi di mana nang rasa cucuk, nang nyaman tah. Nya kada kawa jua kita dipaksaakan urang nang kada cucuk tuh. Al arwah junudun mujannadah. Roh itu mulai di alam arwah itu sudah saling bersatu, bakelompok-kelompok. Fama ta'arafa minha i'talaf, wa ma tanakara minha ikhtalaf. Apabila memang di alam arwah itu sudah rasuk di sini tuh nyaman banar jua, rasuk banar jua, rasa pas tarus. Tetapi bila inya sudah di situ kada cucuk, di sini ngalih banar marasuk-rasuk. Hingga nang ada tadi asa i'tirad aja, asa jahat sangka aja, itu malah manimbulakan kamunafikan banar aja. Artinya kita waktu nang bapandir atau bahadapan manu, kena di balakang lain pulang. Inya memang rohnya kada cucuk, kada usah dipapaksaakan, manimbulakan munafik banar aja. Pilih nang roh cucuk. Iya kaya itu makalahan ta. Nah, cuma kena hati-hati ta. Bila inya ternyata nang kita cucuk malah luput misalnya tuh, tahu luputnya. Nah, tinggal mambujurakan hati aja lagi, minta lawan Allah, "Ya Allah, ulun tahu nang ini bujur, cuma hati ulun kada kawa mampasakan lagi, tolong bujurakan hati ulun." Allah Maha Kuasa, innallaha ala kulli syai'in qadir. Misalnya cucuknya lawan urang-urang nang haram tu, rami banar bakawan, gawian luput maksiat tah, di situ nang rasa cucuk, lawan urang nang baibadatan rasa kada cucuk. Nah, ini jangan diturutakan tah. Bujurakan ai nah, tinggal hati kita aja lagi nang kaya apa supaya lawan ulama-ulama billah ngarannya tah cucuk. Nah, cuma amunnya di antara beberapa ulama tadi, aku nang asa nyaman di sini dan aku yakin bujur aja barataan, nah jalani jalan nang bujur itu model kaya tarikat tah. Nah, mereka barataan tu imam-imam tarikat nang 40 kan, nang labih ka bujur haja barataan. Di mana hati kita nang asa cucuk, nang asa mantap kaya itu, umpatilah di situ. Bebas saja. Sabarataan sampai kepada Allah, sampai kepada Rasulullah. Nah, cuma amunnya kita misal sudah memasuki tadi tah, tarikat ngarannya Samaniyah misalnya tah. Nah, bererenai lah di situ tah, jangan tapangaruh lagi lawan nang lain. Walau nang lain promosinya misalnya hebat banar, bukan memadahkan salah nang lain, tetapi berarti ketika kita masuk di situ, putus ngarannya lawan nang ini, kecuali nah, sebagai tabarruk. Tabarruk tadi tah. Nah, jadi makanya tuh waktu ulun balajar misal tarikat Samaniyah tah, itu ujar guru, bulih haja jar sidin amun handak tabarruk maamalakan tarikat nang lain, kada dilarang. Kan nyamannya kalu lah. Nah, bahkan sidin saurang malajari ada tarikat Idrisiyah, Ahmadiyah ngarannya tuh dilajari, ada tarikat Al-Aidarusiyah, itu sebagai tabarruk-tabarruk tadi tah. Dan nang lain-lain tuh. Jadi ulun tetap aja maambil nang lain-lain tuh sebagai tabarruk. Ulun pernah lawan Ustadz Yunus ke mana kita, Suryalaya, ya Allah, maambil Naqsabandiyah, Qadiriyah, biasa aja tabarruk tuh. Ulun pernah ke Pekalongan maambil Syadziliyah lawan Habib Lutfi, kaya itu tah. Itu biasa aja lah, cuma niatan kita tadi tabarruk bukan berarti kita bapindah imam tuh kada. Nah, tetap aja jalan kita jalan Samaniyah ngarannya nah. Tarekat Samaniyah. Ih, 2 hari lagi haulan Syekh Saman. Kan cuma di Kapuh ja ulun anu, hari Minggu insya Allah isuk membaca manakibnya tapi kada bemakanan. Ih, ini jadi nih kaganangan apa aja nih Syekh Saman nah. Ih, kenapa maka kita memilih Syekh Saman? Ya, di antaranya nang membawa Islam tah secara khusus nah. Kan walaupun tadahulunya ada pang, cuma nang mangambangakan lah, mamajuakan Islam di Kalimantan Selatan nih Datu Kalampayan. Itu muridnya Syekh Saman dan nang dibawa sidin tarekat Samaniyah, walaupun sebelum Datu Kalampayan tu sudah ada Khatib Dayan ngarannya nang menyebarakan pertama entah. Kan cuma belum maju lagi nang sampai agama Islam maju itu karena ini wali kutub Datu Kalampayan nih, murid daripada Syekh Saman. Di situlah nang agama Islam maju, di situlah nang kerajaan Banjar itu bujur-bujur melaksanakan hukum Islam. Nan karena mulai rajanya sudah nah sepakat aja maulah sidin sebagai penasihat kerajaan lah. Nah, lalu maju kerajaan. Jadi di situlah tuh tersebar asal usulnya tuh. Jadi modelnya sudah Banjar itu identiknya dengan tarekat Samaniyah karena nang menyebarakannya itu Syekh Saman. Jadi bolehlah dipadahakan kaya itu wilayahnya, wilayahnya Samaniyah. Nah, kaya itu. Ya, jadi seharusnya kaya itulah kita tah. Nang lain-lain pang tanpa kita mahinaakan nang lain, tanpa marandahakan nang lain, cuma amun nang ampun wilayah ya tatahu dirilah. Jaka basa anu tuh badaas di rumah urang, jangan handak paiyanya, kaya itu tuh adab tuh. Boleh aja tabarukan-tabarukan tadi silakan aja. Nah, cuma nya di situ karena kita melihat tah Kenapa maka nang ini maju, nang ini kurang, itu nang ini pina babarkat, nang ini kurang babarkat. Kaya itu tuh hanya ada adab-adab nang mungkin kada taperhatiakan tadi. Ini kisah mahabbah nah lah, ih, jaga mahabbah. Ingat kisah lalakian nang baucap I love you, ingat lah. Nah, entah. Betamu lawan bibinian. Jadi ujarnya, "Hai cewek." "I love you." Ujar kaya itu. Timbak langsung ngarannya nah. Jadi ujar bibiniannya, "Bujurlah, bujur, aku cinta lawan ikam." "Kanapa ikam maka cinta lawan aku? Padahal tu nah, di balakang ikam tu ada nang bagus rupanya pada aku, bungas pada aku, langkar pada aku." Lalu manuleh, sakalinya kadada siapa-siapa di balakang. Ya, kadada urang ja. Ujar nang bibiniannya, "Aku handak mancuba hati ikam banar ai. An, ikam tu hanyar mandangar habarnya ada nang bagus pada aku, sudah bapaling daripada aku. Berarti ikam kada lulus ujian cinta. Kada kuterima. I'm sorry." Oh. Nah, itu contoh tadi tuh, inya bilanya sudah cinta tuh, inya kada manoleh ka lain lagi. Nah, itu pelajaran banar aja tuh. Nah, atau ada kata-kata, "Apabila cinta sudah melekat," ya, kaya itu tuh. Tahi giginya terasa coklat, ujar kaya itu. Nya rupanya mantuk makan coklat jua pang dasar. Artinya kadada lagi iktirat tadi, kadada jahat sangka, bagus aja berataan, rame aja. Amunnya nang sudah kada cinta tadahulu, sudah di hati tu kada cucuk tadahulu, urang nang bagaya, kalau nang balulucu balaluan jadi aib, boh, kaya itu tuan guru maka balulucu kaya itu ja, pina porno kaya itu katuju banar ja, inya dasar kada katuju hatinya tah. Padahal saurang kada pandirannya, gawiannya nang porno. Ada urang tadi bagagayaan banar ya, balulucuan, amunnya hati cinta makin rame ya, sabar batatawaan banar ya, kaya itu. Cuma inya hati sudah kada katuju tadahulu. Wa ainus sukhti tubdil masawiya. Ainur ridha an kulli aibin kalilah kama anna ainus sukhti tubdil masawiya. Kalau hati sudah katuju, napa-apakah baik tarus. Bilanya kada katuju tu luput tarus. Nah, jadi tinggal kita mambujurakan mahabbah tadi, bilanya sudah mahabbah tadi. Nah, asa coklat tarus tu pang, nyaman banar. Ada bibinian kadada gawian di rumah, nah, bailang ka subalah rumah. Nya nang diilangi ni tatuha nini, lainnya manyambat, tasi galuh ni manyambat nini, mailangi banar ai bapapandiran. Nah, naik ka rumah, disuruh, lalu sambil bapandir-pandir ada kacang, kacang mente. Tahu kalo kacang mente kalo lah? Digalas. Maka, lalu, "Minta inilah, inilah," jar. Ayu haja nini. Jadi sambil bapandiran dimakan, karutup, karutup, nyaman ni aja, rasa coklat. Ada rasanya tuh. Tarus aja bapandir sampai habis, nah, nih habis nih aja. Nah, kada apa-apa jar nini, aku kada kawa mamakan jua jar nini, aku kada bagigi. Aku ni jar nini nang katuju coklat. Lalu anak, cucu bila bilang mambawaakan coklat, napa ngarannya coklat nang bakacang mente tu napa? Nah, ada kalo coklat masih nang dalamnya kacang mente tu ada. Nah, itu pang masih, apa ngarannya? Hah? Hah? Silver Queen. Nah, itu ya tadi aku tadi ingat. Silver Queen barataan cucu hingga membawakan, anak makan, cuma aku kada kawa makan kacangnya, jadi kulumu coklatnya aja, kena kacangnya kutunggalakan. Ya takumpul sagalas itu aja sih. Ah, cuma sudah habis pang kacangnya, kada kawa lagi sudah. Mandai rasa coklat ya kalo lah, kacang mentenya rasa coklat. Kalau cinta sudah melekat, kacang mentenya rasa coklat. Nah, itu. Kita ni sabujurannya balum tabaca bahasa anu lagi nah, hanyar mukadimahnya aja. Cuma isinya tadi nang penting tuh ya Allah lah. Mudahan nih kita diulah Allah Ta'ala bujur cinta kita nih, bujur. Inya nang babahaya tadi tuh kada bujur tuh, sangkan kita bujur sudah padahal kada. Kan kena mengaku cinta tadi sakalinya lain. Jadi ini hanya masalah hati pang nih, kada kalihatan nah. Jadi ya berusaha terus nih mambujurakan hati nah. Nah, lalu di antara ukurannya, tanda-tandanya tadi tuh kita kada manulih ka lain lagi, kada tertarik lagi lawan iklan-iklan tadi tuh. Coba nyanyi cangang itu nah banyak banar nang langkar-langkar di belakang. Kada, aku ikam tuh pang sudah, habis aja kaya itu. Biar aja itu gasan nang lain nah itu. Nya hibat pada aku aja, biar aja. Nah, bilanya sudah kaya itu, menerima anunya. I love you too. Wah, babuat tuh, artinya aku cinta jua. Ya, nah, ya selesai lah sudah. Nah, jadi amunnya balum sampurna tadi dijalani jalannya itu nah supaya kita menyempurnakan. Jadi amun kisah sajarah di Banjar nih lah, di negeri Banjar nah, itu pamulaan banar jar Datu Kalampayan tadi tuh kurang lebih 200 tahun nang lalu. Nah, imbah itu ada 100 tahun kemudian itu wali nang ganal pulang, yaitu Guru Haji Muhammad Kasyful Anwar. Itu ja zamannya, jadi inya memang kaya itulah model 100 tahun sakali kena ada nang ganal-ganal kaya itu tah. Nah, nang itu urang nang bujur tadi jalannya tuh, walaupun nang lain banyak jua, cuma jaka anu halus-halus kaya itu. Nah, kemudian baru 100 tahun kemudian, nah, jadi kita nih sejarah kerajaan Banjar nih 200 tahun sudah sampai wahini tah. Mulai tersebar Islam tuh kan tadudi. Nah, hanyar guru kita kaya itu tah. Dan itu nang babukti, itu nang nyata kaya itu tuh, dasar-dasar ganal kaya itu tah. Dan malihat aja kita ya kalu lah, jaka majelisnya majelis nang ganal kaya itu. Dan bahkan hasilnya tadi tuh malihat aja jua. Artinya kita merasakan nang mana pernah mengaji tah. Nang kaya ulun nah misalnya tah. Dan jaka anu kada bisa membaca kitab nang kaya ini nah. Napa ada saurang mengaji di pesantren kada lawas kaya urang, 4 tahun. Ustaz Yunus berapa tahun? Lalu tabuka ilmu kaya itu kan berkat sidin kaya itu tah. Hebat artinya tah, jaka kaya montir tuh lakas banar membaiki. Asal tadi sabuting aja bujur tadi tah, kita cinta dan kada ada maitirat napa-apa. Takumpul kena itu tadi tuh lah, nang kita kahandaki itu takumpul nang penting ya kalu lah. Masalah kadudukan di mana-mana kah barang haja, di buncu kah kada apa-apa. Ulun hakun haja pambuncuan kada apa-apa jua. Ini biasanya pambuncuan tuh kawa manyimpani sapiring ka balakang kaya itu nah, jaka wayah urang basurung. Amun nang di tangah ngalih ya kalu lah. Walaupun bahanu nang di hadapan ni pian nang kaya tuan guru tu lah, di tangah paanuan banyak makanannya pada urang, cuma mungkin handak bahimat banar asa dicangangi urang banar. Jadi nang ini sakibit-sakibit maambil barakat lah. Ada nang di balakang maka kirim tarus panambahan puang ka muka. Lintuhutnya tuh di tinggian, nah kaya ini nah, kupiah dipacul diandak di sini, aku badua aja langsung menjumput. Dikupiahinya aku latuut nah supaya dua piring nih, aku nang ini saikung ja. Ini gasan mangarasi lintuhut pang sapiringnya tah. Basambung tuh lah kaya itu tuh sanadnya tuh basambung sampai ka Rasulullah. Kaya itu tuh nang hebatnya tuh. Dan bahkan guru kita itu di antaranya ada sanad sidin lah nang basambung kutub tarus, itu kehebatannya tuh. Nah, boleh aja pang ulun kita maambil jua banyak ya nang maambil kaya itu, cuma nang sampai ka guru kitanya kutub tuh itu nang ngalih. Jadi sidin ada nang maambil sanad tuh ka guru sidin, Said Amin Qutbi. Said Amin Qutbi itu maambil dari guru sidin jua nang kutub pulang. Kutub tuh nang paharatnya wali kaya itulah. Basambung tarus tuh. Itu di antaranya tuh nang sampai tercatat kutub tarus tuh, itu mulai guru kita sampai pangarang Dalailul Khairat. Panjang tuh ulun kada ingat maitung berapa kata. Kan jadi di situ tah nang maliwati kutub tarus. Kena dari Dalailul Khairat itu sampai ke Rasulullah. An keuntungan tah nang boleh jadi kita maambil, aku kaya pian misalnya maambil lawan ulun kaya itu nah ijazah dalail itu ada tahalat saikung nang kada kutub, yaitu ulun nang bisa mangutub banar aja. Iya, kalau sambung aja pang, cuma ke atas ulun kutub aja tah. Ada ini nang waktu kita maambil lawan sidin tah, tah langsung maambil lawan kutub jua tuh, hebatnya tah. Iya. Dan itu biasanya tuh kada wani menyambung, kaya ulun tuh kada wani nang maliwati jalur nang kutub itu tuh, kada wani saurang kada kutub pang, jadi kada wani menyambungakan tuh. Nah, itu jadi tuh model tasimpan nah tuh. Karena di antara orang-orangnya itu aja kada tahu siapakah pulang dah nang menyambung sanad. Nah, walaupun boleh secara umum biar kada kutub tadi asal bujur aja tuh bersambung sampai ke Rasulullah, itu ilmu mu'tabar ngarannya. Ilmunya mu'tabar, al-ilmu mu'tabar ma ittasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu nang mu'tabar tu, arti mu'tabar tu kawa dipakai lah, kawa diakui atau dijamin lah keamanannya itu bilanya bersambung tarus jelas sampai ke Rasulullah. Artinya aku dasar ada bisian guru, guruku gurunya ini sampai ke Rasulullah kaya itu. Inya nang kada mu'tabar tu urang-urang nang kadada baguru baistilah, tapi inya pintar, katuju mambaca, nukar buku di toko, dibacainya kena maajar jua, kamana inya tah? Sambungannya tah, kada biasa dibimbing oleh guru jua, kadada baisian guru. Nah, itu nang kada tasambung, itu kada mu'tabar, arti kada mu'tabar tuh kada dijamin lah. Kada dijamin. Nah, bisa sampai di situ aja tah. Salah lah itu aja, kada tahu jua. Pokoknya amun ada nang mu'tabar, baik mu'tabar kaya itu aja tah. Iya, jaka kaya dokter tuh ada nang beizin ya kalo lah, ada nang kadada surat izinnya, baik kan nang sudah beizin nah kita baubat tah. Nah, ada nang ini kada kawa dipertanggungjawabakan kena tuh, bisa gadungan bisa, bisa asli bisa, wallahu alam kada tahu kita. Baik nang nyata-nyata aja sudah. Nah, itu arti mu'tabar tah. Al-ilmul mu'tabar ma ittasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Apalagi wayah ini nih, internet lah zamannya lo lah. Jadi banyak orang syekhnya, murabi, mursyidnya itu ngarannya Google. Pakulih di internet diamalakan, disampaiakan ka lain pulang. Jadi amun basambung, pian pakulih di mana? Aku pakulih di Google, jar kaya itu. Masya Allah. Kamana sanadnya Google itu kada tahu. Ajaib. Itu amunnya orang tahu internet, tahu tuh ada Google tuh alim banar pian. Cuma kada besanad itu pang masalahnya. Napa aja pian handak tahu napa, katakunakan lawan Google, tahunya. Uma hebatnya jar ulun Google ini. Ini kababang nih handak mengkhutbah hari ini nah. Jam 10 sudah belum ada khutbahnya. Buka Google, tulis khutbah Jumat, langsung am tinggal mamprint aja lagi. Khutbah Jumat siapa handak? Khutbah Aa Gym handak, kawa aja pian cari situ, handak khutbah Hidayat Nur Wahid, terserah aja lagi. Itu kisah anu, handak bebacaan kaya itu jua dah. Ini masalah mahabbah hari ini, mau cari judulnya mahabbah atau cinta kepada Allah atau cinta kepada Rasul, tulis di Google, langsung aja dapat tah. Jadi cuma tadi sanadnya pang kaya itu tah, sanadnya Google. Kada mu'tabar kaya itu. Amun nang sakadar baulah wadai kada apa-apa. Kaya ulun di rumah tuh, mamanya banu handak memasaki napakah, itik panggang, misalnya takana ada itik, bacari-carian nah itu resep itik panggang ya. Dasar nyaman jar ulun nya kada apa-apa nang kada basanad nang kaya ini, kada wajib masalah makan itik banar aja. Atau handak ulah wadai napakah, ada aja tuh ya kalo di Google ada tah resep lengkap aja. Amun nang ilmu nang kaya ini nang cagar mambawa kita kepada Allah kada kawa tah, kada dijamin, kada tah, baik nang nyata-nyata aja sudah. Nah, makanya bilanya guru nang bujur tadi mamilih kitab nang dibacaakan, musti kitab nang mu'tabar jua. Nang contoh nang kaya ini nah, ulun ni kan mambacaakan ini nah karena belajar lawan guru ini, sidin mambacaakan ini bahari. Nah, dan ini karangan siapa? Ini karangan Syekh Abdus Samad Palembang, kawannya Datu Kalampayan jua. An syekhnya sidin ke mana? Syekh Saman jua. An kaya itu misalnya tuh mu'tabar ngarannya tuh. Nah, namun tarjamahnya aslinya di mana? Imam Ghazali. Tahu aja sudah Imam Ghazali itu wali Allah Ta'ala nang tital sidin tuh qutbul ulum, kutub khusus spesialis di bidang ilmu. Jaka kaya dokter tuh spesialisnya ilmu tasawuf nih Imam Ghazali ahlinya. Jam berapa sudah? Syahdan kita balik. Syahdan tahu aja kalau sudah artinya. Nah, itu kada usah diulangi lagi. Bermula makna mahabbah itu yaitu cenderung hati kepada suatu yang disukai oleh tabiat. Ini zamannya seorang cinta tuh bapandir masalah cinta, anu rami kaya itu tuh. Bahkan kadang-kadang kata-katanya tuh kada tapi kawa diukur lawan akal lagi. Ada burung pipit. marayu burung pipit nang lain. Nah, burung pipit laki marayu burung pipit bini, kaya itu aja. Ujar burung pipit laki nih, "Yang," ujar kaya itu, "aku cinta padamu. Apapun permintaanmu akan aku turuti." Oh, nya karena memang urang cinta kaya itu, napa kah nang disuruh kekasih tuh diturutinya aja, walau nyawa taruhannya. Nah, itu nang kisah gunung yang tinggi kan kudaki, lautan yang dalam akan kuseberangi, amun kawa aja, kaya itu. Seandainya ikam menyuruh aku runtuh nih nah, kubah istana nih nah. Inya rupanya hinggap di atas kubah istana Nabi Sulaiman. Ikam perintah aku runtuh nih nah, aku runtuh. Asal ikam tarima cintaku. Ujar ta kaya itu. Nabi Sulaiman di bawah mendangar. Ini kisah bujuran, ini kisah Nabi Sulaiman, kada nang ulun mangarang-ngarang, kada. Lalu kaluar Nabi Sulaiman, dikiau sidin, "Eh, pipit, sini," jar sidin. Turun pipit. "Napa tadi ikam bunyi handak meruntuh istana ku ai ikam tuh?" Ujar burung pipit, "Wahai Nabi Sulaiman, ulun minta maaf. Ulun tadi bapandir itu dengan bahasa cinta ngarannya. Bahasa cinta itu kada kawa diukur lawan akal. Bahasa cinta tu diukur lawan parasaan. Amun lawan akal, kawa lah ulun maruntuh ini. Jadi pian, tolong pian lawan akal mamahamnya, ulun lawan parasaan, ulun ni lagi jatuh cinta." "Oh, kaitu kah," jar Nabi Sulaiman, "ayo babulik ha pulang, rayu ha pulang situ." Kan itu kisah-kisah cinta burung pipit ada di dalam kitab itu. Paling untung jala di akhirat itu kaina urang nang cinta. Buhan ahlul mahabbah ni paling untung. Iri nang lain malihat, contohnya tadi urang nang behimat beibadat tuh mangalnya kada pernah mendapatakan setinggi derajat urang ahlul mahabbah. Jadi paling untung di akhirat, makanya tadi guru mamilihakan. Ini nang hebatnya nah. Guru kita tuh, amun jakanya sidin manyuruh kita beibadat behimat, kita ni pangulir. Bahujung kada maasi banar aja, tatambahi dosa pulang. Nah, lalu sidin nang disuruh tuh bujurakan nana cinta, nana jaga bujur-bujur jalan kita jalan ini aja. Ada rahasia di balik itu lagi tuh, cuma ngaran rahasia kada usah disambat kaya itu. Cuma parcaya kaya itu tadi tuh. Jadi parcaya jalannya. Dan nang paling sakit di akhirat. Nah, ini pulang penting, tadi nang paling untung napa? Nang paling untung di akhirat urang nang bujur cinta. Urang nang paling sakit di akhirat adalah urang nang mangaku-ngaku cinta, bapandir ka mana-mana aku cinta, tapi hatinya kada bujur. Jadi ini nang dijaga pulang nah. Jadi makanya nang kita usahakan tu tamasuk minta. Ulun tarus terang aja tah, zaman mangaji bahari tu di antara waktu mangaji tuh, "Ya Allah, bujurakan cinta ulun lawan guru ulun ni, jangan sampai ulun ni kaya urang munafik." Itu aja permintaan lawan Allah tah, karena ulun yakin ni bujur sudah ni, pas sudah ni untuk dicintai nah. Tinggal minta lawan Allah, "Ya Allah, bujurakan hati ulun nah, supaya jangan parasaan ulun, jangan sangkan ulun banar aja." Nah, dan ini sampai kaya ini pun ulun kada wani mangaku bahwa ulun bujur sudah cinta, kada wani. Cuma ya sakadar kaya itulah tadi tah, menjelasakan ilmunya aja tuh, tatap minta jua. Karena nang manilai kena Allah, bukan kita. Amun kita bapadah dulu, "Aku nih contoh bujur sudah cinta," kalau kada bujur lagi. Nah, kaya itu pulang tuh. Jadi amunnya sudah bujur tadi, tenang. Al mar'u ma'a man ahab. Kadanya Rasulullah mambiarakan pang. Nah, lalu tanda-tanda bujur tadi tah, kada mudah tertarik lagi lawan nang lain, kadada malihat aib, barataan baik haja. Nah, katuju taslim tadi kaya itu tah, ya kalo lah. Kan tamasuk kaina ya nang katuju mambulik-buliki ilmu nang ditinggali sidin. An mambulik-buliki palajaran, bahkan rami maamalakan amalan-amalan nang ditinggali sidin, itu bukti-bukti banar haja tah. Rancak kaganangan lawan sidin, sering mamandir-mandir masalah nang kita cintai tadi. Dan bahkan jika sudah maninggal tadi, ya tamasuk katuju ziarah, baik ziarah nang lawan awak atau ziarah sir. Nah, nya mun lawan awak tu babatas pang, ya kalo lah. Nah, namunnya kawa lawan awak, lawan awak, munnya kada kawa tu jarak jauh. Nya wayahini betetalipunan kawa haja pang. Napa maksudnya? Iya mangirim Fatihah, misalnya mulai di kamar haja sabalum guring dah. Nah, katuju kaya itu tu bahubungan tarus supaya sinyal jangan hilang nih, kuat tarus. Nah, itu tanda-tanda tuh, mun nang ini kaganangan kada, sakali bakirim Fatihah ka lain jua, ka situ kada, mangaku cinta jua lah. An babahaya tuh. Dan ini bebas saja pang lah, ulun ni kada nang manyuruhakan atau maarahakan kepada satu urang ka sini kena cinta, tasarah aja masing-masing lagi tuh. Cuma kaya itulah seharusnya kita hidup tuh, ada baisian guru nang kita cintai atau urang wali Allah Ta'ala atau urang saleh, nang itu wasilah kita. Wasilah kita kepada Rasulullah. Sebagaimana Rasulullah itu adalah wasilah kita kepada Allah. Inya kita ni jalan urang nang percaya wasilahnya, ada nang kada percaya, ada nang katuju langsung-langsung. Ayulah itu jalan urang kaya itu tah. Anunya nang kada handak syirik jarnya alasannya tah, jadinya lawan Allah aja kada mau. Itu kaina apa ngarannya aja, bila katuju lawan ulama-ulama itu, napa ngarannya nang apa ngarannya nih, model diulah kultus, kultus individu ja, itu kada bulih, itu syirik ja. Itu ayu ai manurut ikam kaya itu, kada usah bakultus, kami nang katuju bakultus. Inya man jalasa aliman faka'annama jalasani, dalilnya tah. Urang nang duduk di hadapan urang alim tu seakan-akan duduk di hadapan Nabi. Kan jadi di situ sudah memberi isyarat tu, amun handak mandapatakan napa nang dari Nabi itu melewati urang nang alim. Kawa aja ja ambil hadisnya saurang tu, tukar di pasar banyak aja, pelajari. Inya nang urang alim tadi hadis jua, cuma manurut pahaman sidin. Amun kita mamaham saurang kalu luput. Quran ja nang dipagang tu nah, langsung dipelajari, kada usah melewati ulama. Ulama itu Quran jua. An cuma bahkan pahaman ulama itu berdasarkan pahaman gurunya, nang gurunya besambung-sambung sampai Rasulullah tadi. Amun saurang nang mamaham-maham kalu lain pahaman. Di situ tuh jadi pada dasarnya lawan ulama tuh iya Quran hadis jua. Kada marga syirik, cuma kita mamilih mamaham Quran dan hadis itu, pilih nang ahlinya, umpati jalan situ. Asal mulanya bataklid dahulu. Arti bataklid tu kita jahil pang, parcaya lawan sidin dengan modal baik sangka sidin ahlinya mamaham Quran hadis. Aku parcaya napa aja nang disampaiakan sidin kada kaluar daripada Quran hadis, walau aku kada tahu jua. An bila inya kita bujur, satu saat kena tabuka paham tu, tarnyata dasar bujur. Barataan tingkah laku sidin tu kadada nang kaluar daripada Quran lawan hadis. An hanyar paham am, lalu kita alim jua ngarannya sudah barkat sidin. Nah, ada urang nang kada kaitu, iya nang hingga aur manyalahakan urang, parasa saurang pambujurnya, dalilnya ini, dalilnya ini, padahal saurang kada ahlinya mamaham Quran hadis. Nah, andih urang dipadahakan salah, kasalahan saurangnya kada tahu, parasa pambujurnya tadi pang, itu tanda dah, tanda kada bujur, karena inya memang kada melewati prosedur, kada melewati nang wa'tul buyut min abwabiha tadi. Syahdan bermula makna mahabbah. Ah, berapa kali Syahdan sudah nah. Sampai ari hujan, mulai balum hujan sampai hujan. Nabi bapasan, tamandak pulang Syahdan nah. Ujar Nabi lah, lawan kita barataan nih, asalnya sahabat pang nang dipasannya tuh, cuma sambung basambung aja sampai ka kita inya. Fal yuballigh syahidu al ghaiba, pang nang mandangar jar Nabi sampaiakan lawan nang kada hadir nah. Jadi sambung basambung. Ujar Nabi, "Addibu auladakum ala salasi khisalin." Didik anak-anak ikam nah atas tiga perkara. Antu pasan Nabi, artinya wasiat Nabi tah. Hubbu nabiyikum, hubbi nabiyikum, wa hubbi ahli baitih, wa tilawatil Qur'an. Pertama, supaya inya cinta kepada Nabi engkau. Didik anak supaya anak itu cinta lawan Nabi. Sabuting. Nang kadua, wa hubbi ahli baitih, supaya cinta kepada keluarganya Rasulullah. Nah, walaupun tu panjang kena pembicaraan tu, siapa-siapa aja nang masuk di situ tah. Kemudian nang kadua, wa tilawatil Qur'an. Cinta membaca, apa, nang katiga, wa tilawatil Qur'an, cinta membaca Qur'an. Nang isinya sebenarnya cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melewati katuju membaca suratnya nih nang dikirim Allah Ta'ala tah. Kan jadi cinta kepada Nabi. Adapun nang ahlul bait itu kena ada dua macam dah. Iya, termasuk aja tuh hukum ahlul bait itu tuh lah nang pertama memang nang darah daging Rasulullah, zuriat Rasulullah. Cuma ada kena nang hukum ahlul bait walau kada zuriat Rasulullah. Iya, ulama-ulama tadi tah nang mengikuti jalan Rasulullah. Itu dalilnya Salmanu minna ahlul bait. Salman ini ujar Nabi bubuhan kami, inya termasuk golongan ahlul bait karena inya cinta kepada Rasulullah dan mairingi jalan Rasulullah. Jadi tiga macam itu tadi tah, Allah lawan Rasulullah tadi tuh lawan keluarganya Rasulullah. Nah, ini pasan Nabi nah. Lalu bagi kita nih maamalakan nang ini nah, babnya napa nah? Musti mahabbah babnya nah. Kan kita nih amun handak mendidik anak kita, amun kita saurang balum lagi ngalih kalo. Kan jadi ini pentingnya nah, dari diri kita masing-masing dulu nih, nang supaya kita bujur dan harus tahu prosesnya, jalurnya tuh kaya apa garang. Iya tadi nang kita bicaraakan, nang mulai lawan guru dahulu bujur-bujur tuh dipilih, imbah itu dijalani, kena sampai tuh kepada nang ngaran mahabbah lawan Rasulullah, sampai kepada mahabbah lawan Allah. Nah, nang dibuktiakan tadi cinta kepada nang tiga macam itu tadi tah. Kan lawan Rasulullah cinta, lawan ahlul bait cinta, lawan Al-Quran cinta. Kan ini pasan Nabi nang wayah ini kada taparhatiakan kabanyakan dah. Sampai ulama-ulama tuh kada tapi maurusi masalah ini. Jarang malajarakan, mambicarakan ini nih. Kanapa? Inya saurang kada ini jua nang di dalam hati. Nah, namanya urang nang cinta dasarnya nang di dalam hati itu memperhatiakan ini nih, iya kaya itu dirinya, nang kaya itu nang diusahanya, karena bilanya mamadahi urang tuh, iya tuh banyak masalah cinta itu dibicarakan, karena ini memang pasan Nabi pang. Kan di situ tadi isyarat nang sabujurannya jalan kita tuh jalan sini, bukan jalan lain. Kata-kata guru tuh baputing, tariquna tariqul mahabbah la ghair. Baputing la ghair tuh hanya bukan nang lain lagi, sabuting nih aja. Kada usah macam-macam jalan dah. Inya kena masalah, jangan sampai pulang kaya apa aja nang penting cinta kena baibadat kada. Nah, inya kada mau. Urang nang cinta tu musti mangikuti nang dicintainya. Nang dicintainya kada maksiat, saurang maksiat aja gawian, itu kada bujur cinta. Urang nang diikutinya katuju baibadat, saurang pangulir baibadat, itu kada bujur. Jadi otomatis aja kena nang lain-lain lah. Inya musti manjalani jalan nang dicintai tadi. In kuntum tuhibbunallah musti fattabi'uni, lalu hasilnya yuhbibkumullah, lalu cintanya basambung. Ini cinta nih kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada orang saleh, itu di antara kabar gembiranya kada pernah bertepuk sebelah tangan. Adapun cinta kepada nang lain itu bisa bertepuk sebelah tangan. Itu nang sakit banar. Kita cinta kepada seseorang perempuan misalnya, belum tentu inya menerima cinta kita karena inya cintanya lawan nang lain. Kita mencintai harta misalnya, belum tentu harta kita dapatakan karena kada rajaki saurang. Kan jadi sakit aja, kecewa aja hasilnya tah. Ada lawan Allah, lawan Rasulullah, lawan orang saleh kada. Bila inya kita bujur cinta lawan Allah, pasti Allah cinta lawan kita. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, itu kada basasala dengan huruf waw, huruf fa, summa langsung yuhbibkumullah. Asal bujur kita cinta lawan Allah, tinggal caranya aja, caranya tadi fattabi'uni, mutabaah kepada Rasulullah. Kaya itulah kena Rasulullah, bilanya urang bujur cinta lawan Rasulullah, langsung Rasulullah cinta jua kepada orang itu karena Rasulullah itu berakhlak dengan akhlak Allah. Ulama-ulama orang saleh itu asal bujur kita cinta, kita kada perlu betakon, jaka kaya urang bujur cinta lawan gurunya. Guru kada biasa omong padah lawan inya tuh cinta lawan aku, cuma kita kawa maukur guru tuh sayang lawan aku kada kah. Ukur hati kita cinta kada, bujur kada cinta kita lawan sidin. Nah, cuma kena dibuktiakan tuh di antaranya misalnya nang kaya Guru Mati tuh, rancak aja tuh tamimpi lawan sidin, bahkan urang lain rancak aja melihat guru lawan pian, ya ulun melihat guru lawan pian. Kan itu tanda-tanda bahwa urang ini bujur cinta kaya itu tuh. Nah, amun handak betakun, bapandir kada kawa lagi. Jadi itu arti cinta tuh kada pernah, cinta nang di urusan nang kaya ini kada ada istilah bertepuk sebelah tangan. Nah, kenapa maka kita nang bertepuk sebelah tangan mungkin kemungkinannya ada tuh cangkal banar nang kada bataha. Ini pina pangulir lah. Maka ini nang mauntungakan. Amun nang cinta nang sesama manusia tadi belum tentu mauntungakan, biar inya cinta jua. Nah, jadi bagus nang kaya ini kita urusin. Nang lain tuh boleh aja pang, cuma sadikit-dikit aja lah. Ahbib habibaka haunan ma. Cintailah nang lain pada Allah, pada Rasulullah, daripada guru kita, haunan ma, saringkas-ringkasnya, sadikit-dikitnya, minimal-minimalnya. Ujar Nabi itu hadis. Asa ayyakuna baghidaka yauman ma, karena boleh jadi kena menjadi kebencian pada satu hari. Artinya seandainya ada apa-apa tuh kita kada talalu sakit. Amun kita talalu cinta lawan nang lain, misal tapisah, misalnya kena sakitnya sakit banar, tahual misalnya sakitnya sakit banar karena talanjur cintanya kaganalan. Nah, jadi pada dasarnya nang lain tuh disuruh sadikit-dikit haja. Napa jar nang ngaran sadikit tuh kaya apa garang? Nang ngaran banyak kaya apa? Ya bepersennya tuh, persentasinya 51 minimal hanyar dipadahakan banyak. Nah, bilanya 51, 49-nya sadikit. Nah, kaitu. Jadi jakana tuh nang 51 tuh minimal itu gasan Allah, gasan Rasulullah, gasan orang soleh. Sisanya 49 bagi-bagilah. Gasan bini pertama sadikit, bini kadua sadikit, bini katiga gasan anak, nih kisah babini banyak. Iya, gasan kandaraan, gasan rumah, gasan pangkat jabatan, ya dibagi-bagilah sadikit saurang lah. Nang iyanya nang banyak. Amunnya kawa labihi pada 51, amunnya kawa 60, 70 berbanding 30. Amun kawa lagi 90 berbanding 10, kaitulah seterusnya dah. Dan itu ngarannya ahabba, kalau bahasa Arabnya tuh lebih dicintai. La yu'minu ahadukum hatta yakunallah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, au kama qal. Tidak sempurna iman kamu sehingga Allah dan Rasulnya lebih dicintai daripada yang lain-lainnya. Kita baca syahdan pulang ah. Kada usah lagi ya kalau sadang, amun sudah berapa kali syahdan. Nah, kaina bahasa aja pulang. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur uyuba muallimina anna wa la tazhab bi barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.